Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Ya hadratina jina sultan Bismillahirrahmanirrahim. Innama waliyukumullahu wa rasuluh walladzina amanu alladzina yuqimuna as-salata wa yu'tuna az-zakata wa hum raqiun. Wa may yatawalla Allah wa rasulahu walladzina amanu fa inna hizballahi humul ghalibun. Gusti Allah pun tahu innama waliyukumullah. Insya temene minangka dadi penolong ya sing jaga ya sing bela maring sira kabeh ku Allah Gusti Allah. Niki supaya dipahami. Tidak ada andalan bagi seorang yang beriman. Andalane Allah. Yen esik kula panjenengan melepaskan ya secara keseluruhan maupun sebagian niki bisa jadi sebab oleh rusak tauhid. Sebab tembriki dipun maksud wong sing selalu menyerahkan diri kehidupannya maupun usahanya apapun dia selalu diserahkan kepada Allah. Inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Nah, secara spesifik memiliki keadaan kita sehari-hari. Apa sudah semacam itu? Penolong kita, sing gondelan kita, as-somad, sing tergantungan kita niku ngoten. Sebab niki kaitannya cekelane kali sakderenge wau hubungan kita sebagai orang yang belajar zikir dalam hal ini thariqah. Sebab yang menerjemahkannya si yoga memahami secara sir niku karepe ayat niki disampaikan oleh mereka orang-orang ahli hakikat gandulan marang wong mukmin. Nah, innama waliyukumullah, wali yang ngurusi, wali santri, wali murid, berarti sebagai penanggung jawab penyerahan apapun itu kehidupan seorang mukmin seluruh sebagai walinya Allah. Nah, terus siapa yang kedua? Rasul wa rasuluhu. Terus walladzina amanu wa mukmin. Nah, jadi yang kehidupan kita di dalam apa saja antara orang yang beriman itu ada ikatan akidah. Sehingga sesuatu yang satu akidah dalam hal ini satu keyakinan itu disebut orang yang beriman sesama orang-orang yang beriman. Nah, sebenarnya ada hubungan singgung gantung nawake kehidupan kita hanya Allah dan Rasulnya dan orang yang beriman. Artinya orang yang beriman itu sama-sama akidahnya itu ada ikatan akidah. Jadi tidak sama dengan orang yang akidahnya lain, ada etika. Cara ningali kambing, ya, hubungan kita di dalam masalah agamamu
lakum dinukum waliyadin. Artinya orang lain memiliki keyakinan yang lain tidak masalah kok. Ya, artinya apa? Tetap pergaulan tapi harus dibedakan. Netan tambi jangan mencampuri. Artinya apa? Keyakinan dia tidak usah kita cacat, kita celah. Sebab mereka koyok itu sampai kepada segi ubudiyah atau ibadahnya tidak usah kita campuri. Itulah cara tampil ngoten. Nah, sehingga etika pergaulan di dalam hak sehari-hari niki siji menjadi pokok untuk ukuran kita, barometer kita sejauh mana kita hubungan dengan Allah, dengan Rasulnya, dengan sesama iman. Nah, sehingga tembriki pun sebab walladzina amanu alladzina yuqimuna shalah. Wong sing iman ya ikut di dalam penilaian atau ukuran orang yang untuk menjadikan hubungan ikatan sesama orang yang beriman, orang yang iman tadi alladzina tegese wong-wong akeh sing do ngaku iman, walladzina amanu lan wong akeh sing do iman, yaiku sinten alladzina yuqimuna shalah. Ya kok ngomong iman tapi sholat langkah, lah ini beda. Etikane. Jadi walaupun dia sama-sama iman syahadat, tapi kaitannya si iman itu ada klasifikasi. Berarti iya beda. Di dalam rohaninya beda. Jadi bagi orang yang hubungannya dengan Allah, Rasulnya, kemudian hubungan sesama orang iman, itu ada klasifikasi. Bagaimana menentukan alladzina yuqimuna shalah? Lalu sinu penilaian evaluasinya gitu. Gimana dia orang iman tapi di dalam masalah untuk sholat. Kemudian yang kedua penilaiannya dari wa yu'tuna zakat. Yang diukur itu dari hal kewajiban dia menegakkan keyakinan wujudnya melakukan sembahyang sepira, terus oleh kewajiban tetap pakai zakat sepira. Wa yu'tuna zakat wa hum raqiun. Ya wong akeh mau sing padha ngaku iman toli salat do ngetokake zakat do ruku. Itulah yang menjadikan barometer ukuran evaluasi di dalam hubungan kita dengan hablum minallah dan hablum minannas. Niku ngoten. Niki supaya dirausakan. Sehingga ya kita itu memang begitu sih ya Quran. Tidak bisa diotak-atik. Memang Quran itu ya niku. Lare cara kula panjenengan gampang nilai zaman sakniki. Enten setunggal desa, pilihan kepala desa, menduwur maneh bupati, menduwur maneh presiden. Niku kadang-kadang kalau berpikir, wis genah wong ahli maksiat, pola dia itu sudah terjebak hal-hal yang negatif, jual nomor. Niki malah jadi lurah, sing apik malah beli niki kan kok. Mayoritas kan agama dia Islam semua. Kalau yang betul maido betul ngalam, ketika ya zaman. Lalu kita berpikir nama perasaan di dalam ngukur iman pulau, betul lagi nyala-nyala nawang lihat. Jadi begitu tersentuh. Jadi hubungan orang yang dikatakan waliullah niku sinten siji kekasih Allah, sinten penolongnya ya Allah. Dia yakini ya Allah. Lagi wong sing di makom di tingkat sing kaya niku wau klasifikasi akidah, belajar memahami siapa sebetulnya kita. Nah, loro iman ukuran kali Rasulullah. Jadi tinggal ini disebut innama waliyukum Allah wa rasuluh. Nomor telurnya walladzina amanu lan wong sing do iman. Jadi iki ukuran.
Ukurane kita pengakuane maring Gusti Allah di dalam etika ikatan kula panjenengan ukuran iman sepira lan iki. Nah, mulane boten kenging diobral wong yang iman. Jadi ukuran orang yang diiman syarat Quran. Ciri-ciri orang yang beriman benar, innamal mu'minuna alladzina idza dzukirallahu wajilat qulubuhum wa idza tuliyat 'alaihim ayatuhu zadatuhum imana. Niki nek kula panjenengan mendasari siapa orang mukmin, menilai diri kita itu bisa urus standar. Menurut Quran, sak temene wong sing ngaku iman, nek disebut atau luwih spesifik yang nyebut asma jenenge Allah pengenalan kita sesungguhnya itu rasanya wajilan ada getaran. Niku nggo wakil kita apa sudah begitu? Wajilat qulubuhum. Dadi wong dadine koyo niku ana iman iya sebab dirono Allah. Sebaliknya kalau gambarkan secara logika, wong demen mari duit lawas sholat. Ya, begitu dia tahu uang disebut di sana ada uang banyak, mesti ada getaran. Perasaan beda antara yang didengar itu ada. Wis contohnya kayak ini, wis gampangnya niki, wis dewasa boten moni porno sampai duwe pacar. Ketika terdengar suara atau mungkin pacarnya itu, mana? Kira-kira beda. Beda ya. Niki ngono coba omongan kula wong dudu porno, sing ndak nangkep. Oh iya. Dadi nek koyo niku kula takon mriku jawab. Tapi anak wong wadon lihat ora koyo niku. Ayo. Kenapa? Sebab ada hubungan hatinya. Begitu juga dengan Allah. Selain Allah tidak ada getaran, tidak ada hubungan kok. Niki lagi nyocok guna perbuatan kita kalau gambarakan itu. Dan ini Quran. Jadi jangan dulu jor siapa aja ngomong kayak kowe. Wong ilmune anak kok. Sing gambaran koyo niku Quran. Sing perintah kon iman dudu menungsa. Yen kon ngaku iman gambarane kaya piye Gusti Allah. Dudu kiai ini dudu siapa-siapa Gusti Allah. Niku sehingga yen kaya niku Allah mawon wis dawuh petunjuke kaya niku gambaran dirasakan sejauh mana kita pengakuan ada imannya niku siji wajilat qulubuhum wa idza tuliyat nalikane diwacakaken mendengar ayat-ayat Allah alaihim ayatuhu wa mau diterangkan masalah Quran zadathum iman tambah nak ngedele lah saiki kita diterang-terang na Quran bolak-balik kita ngapa orang roba ya niki sing kula rasaken belajar ilmu nang tarekat memang kudu bener-bener sing nangkep, sing nrimo kenah, sing memahami dudu akal, sing memahami ati menjadi keyakinan. Orang untuk cerdasan menurut ilmu setan cerdasnya memang ilmu setan ke wong setan ya makhluk Allah yang diberi keistimewaan oleh Allah, tapi untuk barang batal gaweane besok bumi ini ngendah-endah bapak bisa saya menungsa ora niku samono liyene sampai disebut keistimewaan Allah ngangkat rasul diparingi mukjizat sebab melawan karo setan sing disebut sihir niku sihir setan memang ada kelebihan juga untuk merusak kepada anak putu Adam. Manusia diciptakan oleh Allah itu ada keistimewaan untuk melawan setan. Mukjizat sing diberikan Allah kelebihan untuk ngapes namaring setan dan pengikutnya nikulah
Mari wong mukmin. Jadi enak nih. Penjenengan dudu rasul. Dudu wali. Tapi yang anak iman klasifikasinya niki waladina amanu. Oh yo niku. Jadi secara spesifik Gusti Allah ngangkat wong sing anak iman. Lah niki nilai kualitasnya setara di bidang masalah akidah. Dene akidah niku sing membedakan klasifikasi orang. Oh ya pada wong tapi dudu rasul. Niku namun sesuatu hal keistimewaan Allah ngangkat sijine wong. Pokok pondasi tauhid. Nah, mulane nang ayat la inna awliya Allah la khaufun alaihim wa la hum yahzanun. Sawise Allah gawe sing jenenge manungsa ana sing dadi rasul ana sing wali ana wong sing iman. Lah kita klasifikasine belajar supaya pengakuan iman kita menjadikan peningkatan. Nyandang kalimat sing dijanjikan Allah innama waliyullah ya wa rasuluh walladzina amanu alladzina wong sing iman mau wong akeh wong sing padha yuqimuna shalah jenengake salat. Tapi yang mau teng ayat itu sing dipun paringi pangkat waliullah auliya Allah niku wau sinten. Kehidupan perbuatan sehari-hari teng niku pun sebab inna auliya Allah khaufun alaihim wa la hum. Mereka tidak pernah takut, tidak pernah susah. Wis sing nyandang auliya waliullah niki. Jadi standar sing koyo niki wong mau wali jabatan. Nah, yen wis Gusti Allah wis paring sandangan maring wong mau kaya iku wau, wong mau kehidupannya wala alaihim wala hum wala khaufun alaihim wala hum yahzanun. Lah dia wong loro sing ora uripe ora wedi ora susah, terus sapa alladzina amanu. Wong mau dasare iman. Wa kanu yattaqun lan ana sapa wong sing ngaku iman takwa. Lah niki standar secara keseluruhan takwa yen teng mriki standare wong salat. Nah, berarti ada klasifikasi iman. Lah niki Imam Syafi'i jadi ningkat makhluk menungsa niku imane pira, tingkat pira, makom niki sebab dasare niku. Jadi yang wis dadi kekasih Allah ana sing wis tingkat wali tapi dia iman tok. Dititeni diukur. Si wedi bukan orang mangan anak. Tapi andalan Allah terus anak. Lah campur aduk. Ningali bahasa niki antara orang yang nyandang makom wali tapi paham tingkatnya teng mriku inna auliya Allah wa ya'lamu alladzina amanu wa kanu yattaqun. Jadi istilah global. Mereka orang yang dapat tidak takut. Lah, gugur iman kita diukur wau wis tekan wajilat apa dorong. Wa idza tuliyat alaihim ayatu zadatum imanan ini ditinjau dari segi keyakinan. Nah, jadi wong sing iman kaya ngapa alane pada syarat iman tapi ada standar. Ya, koyo niku. Dadi nek kula panjenengan ibaratnya dipun pelajari, orang belajar zikir, belajar thariqah. Niku disike zikir untuk menanamkan iman kelas yang pertama. Pendekatan sawise ana iman maring Allah enten metode cara. Mulane apa niku waktu maringi penjelasan bagi orang yang belajar zikir, baru belajar zikir, prioritas pertama itu membenarkan zikir jaharnya dulu. Ngoten. Zikir jaharnya dulu yang diprioritaskan. Apa sebab? Nah, sebab unsur zikir jahar ada aktivitas rahasia sing sangat prinsipil, sangat utama, mendasar akhso dari bahasanya. Apa? Zikir jahar sing kula amalaken pun sebar zikir jahar kalimat thayyibah, perbuatan yang lisan dibarengi karo roh niki sing hebat.
Tapi yang dikira kopi Torikoy Naksabandi niku hanya rotok yang apik. Kayak niku. Lah kita memiliki dua strategi, dua cara. Yang pertama ditempuh, yang kedua ditempuh. Wah, hebatnya memang. Sebab ada wong sing mursidnya mau Torikoy mau Naksabandi tok anak. Wong sing mursidnya mau Qadiriyah tok anak. Lah kita kedua-duanya. Torikotnya dua, tapi mursidnya satu. Wis kangen dia tak pikir-pikir. Berarti hal yang semacam ini perlu kita pahami. Mulanya nek kula panjenengan wonten didasari ilmu, wah wis darane pada bae karo liya mboten. Bon kula wangsulaken datang prioritas bagi orang yang mubtadi baru ditalkin sampai dia menguasai di dalam amalia dzikir jaharnya. Artinya menguasai, dia merasakan benar sampai standar. Wow, ada getaran. Tenggeriku diterangkan kitab panjenengan Miftahus Sudur. Fa yadribul jalalati bi quwwatin nafsi. Coba niku nang juz awal ya, nang juz awal bab masalah zikir. Niku diterangkan. Mukulakan sing dipun maksulaken mukulaken kaya amalia kita lihat amalia zikir. Sekuat jiwa. Jadi dudu volume tapi suaranya jahat tetap ya jahat, genah, terang di rumah orang lain. Nah, wis koyok niku sekuat jiwa. Bikuwatin nafsi, sekuat jiwa. Niki sing dadi prinsip. Semua guru-guru tarekat itu sepakat itu teorinya. Ya, sebab asalnya siji tarekat niki kita sing Kanjeng Nabi. Jadi orang bakal beda-beda. Mung teknis cara untuk memahamkan beda-beda. Kayak niku. Dan prinsip yang dilakukan ketika membaca kalimat sama. Coba panjenengan karangan Mbah Muslim kitab nerangkan bab amalia zikir teknisnya. Ya ada kitab apa ya kaya tripul jalan kuatin waya tripul jalan nanti kuatin nafsil mahbusi ila sweda'il qalb sampai milih suaranya nyelah nganti ilallah ila sweda'il qalb telengah ngati. Artinya ketika baca la ilaha illallah wa illallah seluruh digiring dari Allah. Cak, niku kaya niku. Wah, niki kula ngomong tak selani setiap penjelasan mesti niki kula nyinggung niku. Sebab dina kiai wis nang pirang-pirang tapi urung bisa. Wis bisa boleh bolak-balik ngomong. Ya, primeto niku. Tapi setan pinter, maning-maning kaya kowe. Lah sing ngomong apa wong kowe betul pinter njaluk munggah kepriye. Wong kowe betul pinter-pinter njaluk ngomong sing reka-reka. Niku lho. Nek kula panjenengan termasuk kula niki ngritik mereka wae kula. Nyatane dikir koyo niku mawon hambatannya susah. Pangalkin wong kepriben pandiakat dari mursid. Dadi mursid priben wong awake dhewe urung bisa. Jebule kesimpulane koyo niku. Jadi orang tidak bisa iri hati, tidak bisa. Jadi orang kalau sudah Allah ngangkat itu berarti apapun yang dikehendaki Allah itu dia tahu. Wong itu Allah kok. Sejen karo pilihan orang. Gue istilah orang pada kayak mulanya zamannya apa taksi sugeng apa ngangkat pengurus ke di sembarangan dari tingkat pusat sampai ke tingkat kabupaten mesti harus izin apa. Nah, sebabnya nopo? Sebabnya itu sebagai tangan panjangnya mursyid. Kayak lebih emen aja menggok arep apa ngoten. Nah pun kita maksud nek pun koyo niku belajar zikir jadi prioritas untuk mencapai makomat zikri. Maksudnya koyo niku
tingkatan yang dikir etope niku ing dalem makul yakin, tingkat keyakinan. Oh niku pasane kaya niku. Dadi zikir enten klase RA utawi TK terus SD terus SMP. Ibarat kula gambaraken kaya. Jadi apa yang didengar dan apa yang diamalkan, yang dilihat, nikulah tingkat orang bawah. Mulanya niku disitik merubah di dalam cara untuk melakukan amalan zikir, pengertian yang lain, sikirna dingin, pemahaman awal niki, primen yang dikira bener pun, memang angel bener. Yang wismone sadar angel berarti munggah maunya orang ngerasa kena angel asal gini apa betul? Lagi guru belajar to repot wong sak lopongan lo tapi jerone lel pada beli sih nilainya sejen ucapan pada sing beda nang jero dadi bahasa temkidape pengersa apa ucapannya sama tapi beda makna. Ayo niku kok beda makna? Iya. Karepe abang yang boten paham ya kederman. Ucapan satu la ilaha tapi beda makna. Primen maknane cara apa niku wae. Ucapan la ilaha illallah tapi maknanya beda. La ilaha wong sing jerone la ilaha mesti pada tidak ada pangeran yang hak disembah Allah. Tapi sing jerone maknanya beda. La ilaha Allah maknanya duwe la ilaha mesti. Dimensi iya jabatan itu tapi jerone duwe sing menteles. Ya maksudnya kayak kowe. Paham apa niki? Jadi sing dipun maksud apa? Memaknai kalimat Allah ucapannya sama tapi yang beda makna roh. Ya kowe roh maknane mulane teknise kudu dirasakan. Jabane la jerone roh melula. Primen praktek dirasakan lisan mengikuti la niku la sing sore mutelan jok muter berarti tiga latifah sudah kena. Ya, latifah sing nang tengah akhfa sing nang nomor 6 utek nalgatun nafsi sing terakhir wilayah niki dan latifatul qalam berarti tiga latifah niku tiga rasa roh yang ada terlintas pada suara la anak itu maksudnya ngoten ketika ilaha ilaha yang dirasa dua latifah latifah yang kedua disebut latifatul ruhi. Oh, latifatul ruh. Nomor loro. Nomor telu latifatul siri, latifatul khofi. Apa? Jadi seluruh latifah gue dikir la ilallah. Jadi istilah apa? Sama mereknya dia. Ucapan la ilallah, ruhnya juga ilallah. Nah, cara dipaham bahasa sing gampang ditangkap. Mereke ibaratnya cap ya rokok gudang garam ya jabane jerone ya gudang garam ya jadi niku ibarat abah memberikan gambaran gampang ditangkap nang wong awam mboten sulit mulane usahane niku primen lah memang angin bener sebab wilayah kita maunya umbaran begitu dituntun dikenal dikir kudu ya memang angin wong wis rapet asale kudu niku tapi yen wis paham sadar ya jebule angel niku wis apik jarak maune dalan dikir gampang wakemon oh jebule kaya piye nah yen wis ngerti sadar membedakan kian yang primen oleh dikir lah itu teruskan dia jangan titik anak sing titik loh angel teman-teman repot sing gampang-gampang pirang-pirang lah niki arane anak beli bangga ya kowe ya ayo kamu temen sing gampang pirang-pirang ya istilah kencengan talk share niki setan betul lah kayak repot-repot sing enak banget tuku tuyul primen
Wis setan macam-macam. Niku sing kaya niku memang setan diberi oleh Allah izin semacam itu, tapi hanya satu syaratnya, orang boleh maksa. Wis berarti untungnya kayak amal setan dini maksa tahu Islam ngomong kayak gitu. Iya. Oleh nipu bodoh, ya memang tembelak enak tapi tembelak sate enak tapi kata oleh tembelak cici. Tapi barang bilang tembelak bisa kata kayak sate, kayak bisa setan. Kayak gitu. Niku wong wis koyo niku. Lah mulai tembriki memaknai innama waliyukum Allah wa rasuluhu walladzina amanu alladzina yuqimuna shalah. Lah niki. Yang pertama wa auliya prinsip garis besarnya itu dia takwa. Tapi klasifikasi takwa niku lah cara syariat beda karo cara hakikat. Cara syariat niku nglakoni perintah betul juga. Ya, arane nek wong duwe ilmu dasare ku manfaat nafiun. Tapi yen wong ahli hakikat ora. Sakwise niku enten terus e. Mulane diringkes wa ma khalaqtul jinna wal insa liya'budun ay bimana liya'rifun. Lugune wong taat kudu kenal Allah. Ditunggu apa-apa. Kapan istilah wong takwa ngumaring Allah? Ya, usul arane niku sing nekakna malah dudu fisike, rohe. Berikan mengantarkan amal fisik kita supaya diterima Allah, la ruhnya hudurul qalb. Koyok niku, urute koyok niku. Niki memang rumit agar orang memahami itu. Sing kadang-kadang ya ritual perlu pulau palingan sedoyo belajar aja mau asal-asalan. Nah, sehingga untuk mencapai kita itu tadi sing tingkat pertama memelihara makom sing dadi waliyukumullah, Allah sebagai walimu, supaya sebaliknya Allah terima pengakuan kita sebagai Allah adalah hanya satu-satunya. Allah ngakoni, ya saya kontak ngakoni primen inna ibadi kaya gue bener. Wah niki yen wis Gusti Allah jawab nyong kepengin ngaku sebagai hamba Allah. Allah ya wis kontak terima pengakuane. Allah ngakoni inna ibadi laisa laka alaihim sultana. Ya kontak terima pengakuane sira iku sebagai kawulane ingsun. Nah, disebut nang Qur'an inna ibadi. Lah niki disampaikan maring seluruh makhluk termasuk malaikat diumumna. Setan diwedero. Qur'an koyo niku mulane Kanjeng Nabi kok diwen ilmu sakono kula ya Allah mikir iya ya. Proses ketika Qur'an turun. Wah, berarti sibuk setiap hari ngeladeni dawuh Allah niku kula pikir Kanjeng Nabi. Oh. Wah, berarti begitu ya 30 juz ya. Sing sak modern niku saben dina kur koyo niku kali Allah. Kula ngerpikir kehidupane Kanjeng Nabi niku berarti kan hidupnya selalu dengan Allah niku wis bahasane kula koyo niku. Coba wahyu kan sing Allah 30 juz sama akeh. Wah, prim. Lah kita enak sih jadi umat terus jiplak tok sing kamelan Kanjeng Nabi. Niku wis koyo niku wau gambaran diterima oleh Rasul disampaikan. Kelot. Nah, niku gambarane koyo niku. Jadi Kanjeng Nabi niku waktu menerima ya bahasa kita, wow. Lah disampaikan mulai dan lihat kali syahadat ayat itu kan dirasakan Kanjeng Nabi. Terusnya waktu oleh wahyu rasanya kayak piye? Lah disampaikan sehingga untuk orang beriman harus standarnya itu kayak terus ya. Jadi kayak Kanjeng Nabi yang wahyu mulanya ketikane wa idza tuliyat alaihim ayatu zadathum imana kayak oleh Kanjeng Nabi nampak wahyu. Sampaikan dia Quran imannya kudu kaya kowe. Akhirnya muncul. Niku kaya niku bahasa tarekat. Dadi boten asal terjemahan boten.
Niku lho ikatan roh. Sehingga wa idza tuliyat alaihim ayatun niku makna hakikate ora segampang kayak teori. Iya. Termasuk ori-ori itu kan hafal. Ya hafal. Tapi hafal macane. Bagi orang yang alim ngerti bahasa liya diterjemahkan terjemahannya. Dene terjemahan yang rosir itu beda. Niku sing kula karepaken wong belajar ilmu tarekat niku kaya niku akhire. Mulane hebat nek panjenengan bisa merasakan sudah ciri-cirinya tadi. Ya. Carane ilmune wis ana pedomane apa wujude lan niku ditalken diisi rohnya lan niku panjenengan ra usah mengko bisa. Oh ya niku bisa. Betul perkara angel, oh ya niku. Sinten mawon bisa belajar niku. Asal murside sahih, oh ya niku. Niate mantep. Angger kono ngene pengen tok wis tiru-tiru ngono kesejet. Kuat. Masih kula panjenengan berharap ayo niku keloberan barokah lan kawaitan insyaallah. Jadi betul susah. Nah, sehingga kalau sudah semacam itu, orang yang dijadikan oleh Allah, sing lagi belajar mau aja seudon. Nyoba aku pengen tulis ya dia aja bingung. Akhirnya teman, sebab Quran wis dawuh. Alladzina yujahiduna fina. Sak temene wong akeh sing padha teman yujahiduna fina. Lanahdiyannahum subulana. Gusti Allah panulungi dalan sing kontemeni. Dadi yang kita kadang-kadang otak gede primer. Lah niki penyakit. Niki sing kula ora usahaken. Nuwun sewu kula yen kawin pengantin anyar BS Riyadhah mboten nate tilem dan penginang umah. Sial. Niku perasaan enteng ora wedi, ora bingung, ora biasa bae. Sing sakmono niku kaya niku. Awet tahun 65 kula niku. Mungkin wis ini kali soka kula Riau boy. Niku kaya niku mboten niat pamer, kula gambarna. Jadi mungkin orang-orang seperti Rasul, wong delenge kaya akhirnya kayak Kanjeng padahal cilik wis digembleng banukan kula. Anyar tekam, wis kaplek beli digembleng ya usul. Kaya ora karuan dak. Dadakan sih ya. Wah. Kaya ora getah ini. Masih ora alhamdulillah bilang demen gampang birang-birang. Pola nek kaya ku. Tapi ora apa-apa, macam-macam. Manusia itu masih ada orang yang baik. Masih ada orang yang menginginkan kebaikan. Kalau keinginkan pesan koyo niku. Jadi kita kalau ketemu barang sing ala aja pesimis, optimis. Masih ada orang lain yang ingin baik. Ngoten niku. Nah, sehingga mriki pun maknane kan wa hum raqiun wa may yatawalla wa rasulahu. Sapa wong sing ngandelaken maring Allah lan Rasule walladzina amanu lan maring wong akeh sing iman fa inna hisballahi humul ghalibun. Maka Allah sing pananggung. Itu kemenangan jadi Allah walaupun bakal jadi Allah menang. Lah niki pilihan iki om. Dadi nek kadang-kadang dalan bingung ini itu lah wae panjang kan ana sing seneng lah iku. Luwih disenengi manusia setan bolane akeh anggap pikir setan karo bolane setan akeh setan. Bolane kula rek ngoten. Lah dadi wong milih setan beli bolane akeh bolane kiai langka. Kaya kowe berane iki wong. Iku guyonan ngomongnya tapi masuk akal juga. Kayak niku dadi bola kiai langka patire karo. Niku jebule iya, setan. Coba sampai tak pikir. Sing bola kiai. Wong sembayang ningali ayat niki.
masjid penjenengan langgaran pira, dihitung penduduknya pira, sing sembahyang ana sing ora sembahyang. Kene kualitasnya dari ukuran ini. Dengan ning desa kita pada umumnya beli kamot sing langgar fisik digawe saiki ambare wong bayar kabeh. Nyatane sing sembahyang karo ora kan di sini. Ora. Berarti akeh wong ora sembahyang ya. Balane akeh ora sembahyang. Tapi kita itu tidak niku tujuannya bala-bala. Tujuannya mau dijamin dari Allah kang mriki pun sifat umul ghalibun. Oh Kanjeng Nabi niku kan ya Allah ya Rabbi suruh saya kayak apa. Tapi dijamin dari Allah. Niku lah. Nah, di dalam etika untuk melakukan amalia zikir itu sangat prinsip. Mendasar, artinya mendasar supaya berusaha secara optimal. Bahasa torekote teman itu dalam arti mujahadah teman yang wis ujahiduna fina teman maring Allah wis teman lana hadiyannahu teman-teman ingsun Allah iku maksudnya pantai pitulung. Subulana dalan sing maring Allah niku Allah panjamin. Kaya lho. Wah, enak niku. Mulane ten mriki nek dipun tingali saka dawuh Gusti Allah janjane zaman wis perek kiamat pun tidak akan lapuk. Ora pan mene guna ora modern terus iman. Ayo niku jadi mboten usah bingung ngadepi zaman sebab akidah tauhid aja. Ke setan ke bangsa sing kaya kowe ketinggalan melu toreko. Ana sing kaya kowe ya. Justru dibalik. Sekarang harus zamannya halaman pemahaman toreko. Kula yakin. Jadi mboten mau ketinggalan mboten mau ini enggak justru dakwah kita harus toreko merupakan prinsip sebab apa? Akidah di dalam thariqah. Ya dari Allah yang ditalkinkan bukan yang lain. Sebab prinsip sekali ngoten itu. Nah, monggo di dalam aktivitas kegiatan kita sadarakan hati kita memahami makna orang untuk meyakini tentang jaminan Quran. Wujudnya apa? Wis niku alladzina amanu tatma'innu qulubuhum bi dzikrillah. Niku mawon ayat sing populer wong sing ana imane panuripe tenan nalikane bidadini alladzina qulubuhum bi dzikrillah. Lah niku keterangan ayat niku hanya simpel global. Wong iman sing diparingi zikir niku tenang uripe jerone iku ngaji paham. Yen pun menerjemahkan bahasa ayat niku tok ngomongnya kok jawabnya dan yang iman tadi dia pikir ajub bae kaya piye akhirnya kaya mulane kudu ngaji. Lah sing jelas nang ngendi sing dadi sebab elan wis ngaku iman lah niki ngaku iman wis diapani ning Allah durung kaya ngaku iman ngaku dhewe kaya Abdullah bin Ubay kan kaya niku. Nah mila maka penyuwun kita kecuali amalia pendekatan yang lebih mengutamakan pikir yang benar insyaallah berubah sikap total boten ganggu niki psikolog alami koyo niku memang proses. Allahumma barik lana min thariq. Assalamualaikum warahmatullahi